Вы очень красивые и симпатичные. Спасибо, вы тоже. Спасибо большое. Rusya'da gezmeyi özlemişim arkadaşlar. Şimdi tabi özleyince de tam da Rusya'nın en kalbinden, en önemli şehirlerinden bir tanesinden size tekrar merhaba demek istedim. Я люблю вашу страну. Мне нравятся их отношения. Sarısu isminden sonra şehrin ismi 1925 yılında Stalingrad'a çevrilmiş. Herkese selamlar. Şu an Krasnodar'dayım. Birazdan yola çıkacağım. Tren istasyonuna geldim. Volgograd'a gideceğiz arkadaşlar. Birazdan Volgograd için trene bineceğim. Ve yolculuğumuz başlayacak arkadaşlar. Yeniden Rusya'da gezmeye başlıyoruz. Ve Rusya'daki yeni serimiz Volgograd'dan gelecek. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu yolculukta ben aslında 3 farklı bölgesini göstereceğim size Rusya'nın. Daha doğrusu bu yolculuk serisinde. Şimdi Volgograd'a gidiyoruz ama daha da uzun bir yolculuk olacak. Yaklaşık 2 hafta boyunca Rusya'nın içlerine doğru gideceğim. Şimdi trenime doğru ilerliyorum sevgili arkadaşlar. Tabii uzun bir süreden beri de aslında video yapmadım. Ya biraz detaylarını da yine anlatacağım. Dolayısıyla nasıl giriş yapacağımı falan da bir an belirleyemedim yani. Ama yeni bir seyahat başlıyor, yeni bir yolculuk başlıyor. İkinci platform, üçüncü yolu arıyorum ve Volgograd'a doğru yola çıkacağız arkadaşlar şimdi. Trenim buraya gelecek ve birazdan artık yola çıkacağız. Burası da Krasnodar tren istasyonu sevgili arkadaşlar. Trenim geldi. Bu tren Soçi'den, Adler'den kalkıp Ekaterinburg'a kadar gidiyor. Şimdi ben Krasnodar'dan trene dahil oluyorum. Rusya'da sistem böyle yani. Çok uzun yollar olduğu için, çok büyük bir coğrafya olduğu için tabii haliyle inenler, binenler oluyor. Şimdi ben de Krasnodar'dan bineceğim ve Volgograd'da ineceğim. İlk durağım bu olacak. Yolculuğum da yaklaşık 17 saat sürecek. Yani yarın sabah Volgograd'a varmış olacağım. Trene bindim fakat tabi girişler çıkışlar aynı anda ve aynı yerden olduğu için haliyle birazcık bir trafik oluşuyor ama evet, trenimize geldik. Gördüğünüz gibi vagon böyle, buraya platzkart diyorlar. Cam kenarı ve bu tarafta olmak üzere yerler mevcut. Şimdi benim numaram 45 ve şurası. Arkadaşlar ilk defa Rusya'da trene binecek olanlar ya da görecek olanlar için şöyle söyleyeyim, böyle 2 katlı yataklı tren burası. Yani ben şu altta kalacağım. Şöyle kaldırıyorsun bunu ve açıyorsun, aşağıya iniyor. Yukarıdaki yatakları da alıp indirip buraya seriyorsun ve herkese temiz çarşaf veriyorlar. Ben de böyle içecekler de alabiliyorsunuz. Ufak tefek atıştırmalıklar var. Şuradan da sıcak suyunuzu alabiliyorsunuz. Tabii yanınızda çayınız, kahveniz varsa. Buradan da bunlardan da faydalanabilirsiniz. Tabii bunlar ücretli bir şekilde ama buradan pek almaya da gerek yok işin aslında. Çünkü neredeyse her şehirde duruyor. Mola verdiği yerlerde alırsanız daha ucuz olur. Bu Raspisaniye, yani hangi şehirde ne zaman olacağınız zaman tablosu. Şuradan biz şimdi Krasnodar 1'den kalktık ve ben Volgograd 1'de ineceğim. Kendime birkaç sandviç falan hazırlamıştım. Onları artık yiyip ondan sonra yatarım herhalde. Dediğim gibi Krasnodar 1'den başladık. Şurada Volgograd 1 sabah 10:23'te varacağız. Şöyle tost gibi bir şey yaptım. Yolculuğum başladı. Artık biraz bir şeyler okuyup yatarım herhalde. Sabah
Görüşürüz. Bu tabi gece treni olacak. Çok da insanları da rahatsız etmek istemiyorum. Şu üst katlar görüyorsunuz böyle ikili. Aşağısı var, yukarısı var. Yataklı vagon. Buna Platzkart diyorlar böyle açık olanlarına. Bir de bunun kapalı olanı var. Ona da kupe diyorlar. Bunlar kupenin hemen hemen yarı fiyatı, daha uygun. Yani bunun fiyatı da yanılmıyorsam yaklaşık, ben bu yolculuk için 2300 ruble ödedim. Diğeri de 3600 falandı. Durum böyle. Su aldım. 50 lira, 100 ruble. Yani bu böyle bir şişeyle gelirseniz aslında burada su doldurabileceğiniz soğuk su da var. Ondan da alabilirsiniz. Tabii ben bu parayı verdiğim için sizi de uyarayım istedim. Siz vermeyin. Yani bir şişeyle binin trene. Burada doldurun için. Arkadaşlar yatağımı açtım. Gördüğünüz gibi böyle. Size bir çarşaf seti veriyorlar. Ve yastığınızı, işte yatağınızı bu şekilde paketliyorsunuz. Tabi bu yazlık, kışın battaniye veriyorlar. Şimdi böyle hatta havluya kadar şöyle görüyorsunuz. Burada veriyorlar ve insanların da bu tren yolculuklarına alışmışlığı var. Yani böyle bir kültürü var buralardaki insanlar. Gayet birbirini rahatsız etmeden çok güzel bir şekilde seyahat ediyorlar. Herkese yeniden günaydın. Volgograd tren istasyonuna geldik. Volgograd'a vardım. Sabah 10.30, dün akşam 7.30'da bindim. Yani 15 saatlik bir yolculuktan sonra artık Volgograd'dayız. Volgograd tren istasyonunda burası. Ana tren istasyonu Volgograd 1 olarak geçiyor. Yani şu yukarıda gördüğünüz yazıda da Volgograd yazıyor. Yani Volga'nın şehri. Tabi ismi, etimolojisini sizlere daha detaylı anlatacağım. Şimdi şehre çıkıyoruz ilk önce. Volgograd'ın meşhur tren istasyonunda burası. Volgograd'a eğer trenle gelirseniz bu istasyona geliyorsunuz. Ya da gidecekseniz de yine buradan gidiyorsunuz. Videolara belli bir ara vermek zorunda kaldım Cezayir'den sonra. Bunun sebebi de yeni projeler üretmeye çalışıyorum. Bunlardan bir tanesi Kafkasya turları, Rusya turları ve Cezayir turları olacak. Yani bu bölgelere turlar organize etmeye başlayacağım. Bu sebeple de arkadaşlar biraz bunlarla ilgilendim ve video çekemedim. Yani seyahat edemedim. 2 hafta ertelemek zorunda kaldım. Ve şimdi Volgograd'dayız. Güzel bir seyahat olacağını umut ediyorum yine. Eminim ki öyle olacak. Çünkü gerçekten çok önemli bir şehir ve hem tarihi açıdan hem günümüz açısından çok güzel bir yer. Şimdi bakalım gezeceğiz, göreceğiz. Başlayacağız Volgograd'ı keşfetmeye. Bu projeler şu an halen proje aşamasında. Hayata geçtikçe sizlere zaten güncellemeleri yapıyor olacağım. Ve artık birlikte Kafkasya'yı, Rusya'yı ve Cezayir'i gezebilme şansımız olacak. Hatta ilerisi için inşallah mümkün olursa birçok yere daha turlar düzenlemeyi planlıyorum. Bunu da kısaca böyle bildirmiş olayım. Volgograd'ı, yani eski ismiyle Stalingrad'ı sizlere derinlemesine anlatacağım, aktaracağım. Ve tabi her yerini gezmeye çalışacağız yine. Öncesinde ancak şimdi bir yemek yemem lazım. Yani kahvaltımı yapayım. Burada bir kafe var. Arkadaşlar böyle bir kafeye geldim. Gerçekten de çok sempatik kızlar da var burada, sağ olsunlar. Здравствуйте. Как вас? Мария. Мария. Очень приятно познакомиться. У вас? Марина. Александра. Как? Полина. Полина, извините. Kahvemi aldım. Спасибо большое. Şöyle şurada kahve ve bir sandviç yiyeceğim. Böyle bir sandviç aldım arkadaşlar. Yani tavuklu sandviç. Ve bir de americano. Kahvaltımızı bugün böyle yapacağız. Перезапишите, я в шапке должна. Еще раз вырежем. Вы очень красивые и симпатичные. Спасибо, вы тоже. Спасибо большое. Подпишите нам канал. Сейчас, да. Да, подожди.
Arkadaşlar şu Roji Bubble Tea kafede yaptım kahvaltımı. Gördünüz, gerçekten insanlar, kızlar çok sempatikler, yardımcı oldular. Çok sağ olsunlar. Şimdi burada otelde kalacağım ve otelime doğru yürüyerek gideceğim. Bir 25 dakikalık yolum var. Yürüyerek gideyim, hem de size şehri birazcık daha göstereyim istiyorum. Bu arada Volgograd'ı anlatmaya başlayayım istiyorum. Ve tabi artık Volgograd maceramız başlasın sevgili arkadaşlar. Henüz videonun başlarındayken lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Hani hep söylüyorum ya gezerken, işte Sovyetlerden esintiler var, Sovyet binaları falan. Bu şehir, yani eski ismiyle Stalingrad, tam bir Sovyet şehri. Çünkü binaların hemen hemen hepsi 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Sovyetler Birliği döneminde yapılmış olan binalar. Eski binalara rastlamak oldukça güç. Zaten onları da ziyaret edeceğiz. Şu an birçoğusu anıt veya müze gibi kullanılıyor. O yüzden onları da ziyaret edeceğiz ama bugün daha ilk günümüz. Haliyle size Volgograd'dan bahsedeceğim, temel şehrin bilgilerinden. Buraya seyahat nasıl yapılır, Türkiye'den veya Rusya içinden, bunları anlatacağım. Saat 10.30'da vardım arkadaşlar buraya. Şu an saat 11.30. Otele girişim 2 gibi, yani o yüzden birazcık zaman geçireyim hem de kahvaltı yapayım dedim ve şu an 2 Eylül, dün 1 Eylül'de trene bindim Krasnodar'dan. Artık Eylül ayındayız. Hava sıcaklığı da bugün halen 35'li derecelerde. Burada da öyle. İnşallah buradaki seyahatim boyunca hep bu şekilde gider diye umut ediyorum. Bu görmüş olduğunuz binada Kalança Yangın Kulesi. Yani sanki mimarisinden işin aslı Rus İmparatorluğu döneminden kalma gibi hissettirdi bana ama herhalde aslına uygun restore edildi diye düşünüyorum. Şehirle ilgili genel fikrimi bir söyleyeyim. Şehir genel anlamda yine temiz, geniş caddeler, yemyeşil parklarla bir Sovyet şehri havasını zaten fazlasıyla veriyor. Rusya'da gezmeyi özlemişim arkadaşlar. Şimdi tabi özleyince de tam da Rusya'nın en kalbinden, en önemli şehirlerinden bir tanesinden size tekrar merhaba demek istedim. Stalingrad, yani işin aslı benzetme yapacak olursak Rusya'nın Kurtuluş Savaşı'nın Çanakkale'si diyebiliriz. Evet, burada da bir sauna var. Otelim de şurası arkadaşlar. Otelime ulaştım. Şimdi bir check-in yapayım, içeri gireyim, eğer alırlarsa odama bir yerleşeyim, ondan sonra devam edelim şehri gezmeye, keşfetmeye. Buraya gelmek için de yalnız bir yarım saat yürüdüm yani. Здравствуйте. Arkadaşlar otelime geldim. Otel Marton. Burası merkezde bir otel. Tabi saat 2'de dedim ya check-in, o yüzden almadılar. Beklemen lazım diyorlar burada. Böyle dikkat edin yani, gelirseniz otellere geldiğinizde biraz beklemeniz gerekiyor. Şimdi ben de bekleyeceğim ve bu arada size şöyle haritadan da nerede olduğumuzu göstereyim. Şuraya indim. Biliyorsunuz arkadaşlar, yani indim derken vardım. Tren istasyonu. Volgograd biraz önce bulunduğumuz yer. Şimdi otelimiz de şurada. Buraya kadar şöyle yürüdüm. Ve merkezde tam burası. Şu buradaki alan. Burayı gezdireceğim size. Ve bugün söylediğim gibi Volgograd'la ilgili, Stalingrad'la ilgili size bilmeniz gereken seyahat bilgilerini, temel bilgileri, her şeyi anlatmaya çalışacağım. Ve bir sonraki videoda ise arkadaşlar artık 2. Dünya Savaşı tarihine, yani Stalingrad Muharebesi'ne daha detaylı bakacağız. Genel planım bu. Otelim burası arkadaşlar. Merkezi bir konumdayım. Merkeze çok yakındayım. Evet, rotam bu gezide şöyle olacak. 3 gün boyunca Volgograd'da kalacağım. Daha sonrasında Astrahan'a gideceğim ve 4 gün orada kalacağım. Orayı gezdireceğim size. Ardından da Kalmukya Cumhuriyeti'ne gideceğim. Ve 3 günde orada kaldıktan sonra tekrar Krasnodar'a geri döneceğim. Beni ilk defa izleyenler olabilir arkadaşlar. Ben Selçuk Ünlütürk. Krasnodar'da yaşıyorum. O yüzden Krasnodar'a gidip geliyorum. Yani Krasnodar'dan bahsediyorum sürekli. Volgograd bugün şehrin ismi.
Fakat bu zamana kadar şehrin 3. ismi bu. İlk ismi Saritsin olarak söylenebilir. Bu isim de aslında Rusçadaki çar kelimesinden değil, Türkçedeki sarı su kelimesinden geliyor arkadaşlar. Böyle söylenmesinin sebebi de şu: şehir bu bölgede kurulmuş. Sarı su denilen bölgede. Bu sebeple ilk ismi buranın Saritsin, yani sarı su olarak isimlendirilmiş. Bu bölümde Krasnodar'dan Volgograd'a sizleri muhteşem bir zaman yolculuğuna çıkartıyorum arkadaşlar. Şimdi Krasny Armeyski, yani Kızıl Ordu Caddesi üzerindeyim. Burası Volgograd'ın en merkezi yürüyüş caddelerinden bir tanesi diyebiliriz. Sarısu isminden sonra şehrin ismi 1925 yılında Stalingrad'a çevrilmiş. Çünkü Stalin burada iç savaş zamanında Kızıl Ordu'nun Beyaz Ordu'yu mağlup etmesinde üstün başarılar ve faydalar sağlamış. Bu sebeple onu onurlandırmak için şehrin ismini 1925 yılında Stalingrad olarak belirlemişler. Ve bu isim 1961 yılına kadar bu şekilde gitmiş. 1961 yılındayız arkadaşlar. Khrushchev'in göreve gelmesiyle birlikte Sovyetler Birliği'nde artık Stalin'den arınma dönemi başlamış. Yani destalinizasyon deniliyor buna. Stalin'in oluşturmuş olduğu atmosferi dağıtan ve ondan arınan bir dönem başlamış. Bu dönemden sonra ise şehrin ismi de Stalingrad'dan, yani Stalin'in şehrinden Volgograd'a, Volga'nın şehrine çevrilmiş. Volgograd'da Volgogradski Oblastı'nın, yani Volgograd bölgesinde başkenti. Volgograd'ın arkadaşlar 1.004.000 nüfusu var 2024 sayımlarına göre. Tabi bu şehir içerisindeki nüfusu. Eğer şehir dışını, yani şehir çevresinde ele alırsak 1.400.000 nüfuslu Rusya Federasyonu'nun en büyük 15 şehrinden bir tanesi ve en kalabalık şehirlerinden de bir tanesi. Ayrıca 2. Dünya Savaşı, Stalingrad Muharebesi sebebiyle, onun mirası nedeniyle de Gorod Giroy, yani Rusya'nın kahraman şehirler unvanını alan şehirlerinden bir tanesi. Kahraman şehir, Sovyetler Birliği zamanında, yani 2. Dünya Savaşı zamanında kahramanlık gösteren, direniş gösteren şehirlere verilen isim. Sovyet şehir planlamasıyla yapılmış bir kent Volgograd ve bakın geniş caddeler, 2. Dünya Savaşı'nın izlerini anlatan birçok yapı, resim görüyorsunuz, karşıda da var. Evet, 2. Dünya Savaşı demişken arkadaşlar, Stalingrad Muharebesi buranın en önemli olaylarından, aslında Rusya'nın, hatta 2. Dünya Savaşı'nda en önemli olayı, dönüm noktası bana kalırsa. O sebeple Stalingrad Muharebesi'ni tabii ki ayrı bir videoyla sizlere anlatmak istiyorum. Bir sonraki video yüksek ihtimalle bu olur ve bununla ilgili yerleri göstereceğim size. Şimdi bugün işte şehir merkezini ve görmemiz gereken daha başka yerleri anlatıyorum. Şehrin en kilit noktası, en merkezi noktası diyebiliriz. Şöyle bakın, alışveriş merkezleri, restoranlar, işte kafeler, her şey var. Burası da az önce yanından geçtik. Kasimovski Bahçe Meydanı buranın ismi. Şu karşı tarafa geçeceğim şimdi. Orada da güzel bir köprü var. Astrahanski Most, Astrahan Köprüsü. Her yerde 2. Dünya Savaşı'nın izlerini pek tabii ki de görmek mümkün. İşte bu da o dönemden kalma bir Sovyet anıtı. Çekistov Meydanı buranın ismi. Şöyle hemen şu tarafa geçeyim. Evet, 1942-43 döneminde, yani Stalingrad Muharebesi zamanında ki kahramanlardan bir tanesi, onun adına yapılmış olan bir anıt. Çekistov anıtı. Burası da arkadaşlar Astrahanski Most, yani Astrahan Köprüsü. Ama ne kadar çok rüzgar olduğunu şu an varın siz görün. İnşallah bu ses düzgün çıkacaktır diye umut ediyorum size. Şöyle biraz şehrin buradaki manzarasını göstereyim. Böyle bir manzarası var. Ve insanlar da keyfini sürüyor, görüyorsunuz. Arkadaşlar burada bir metro sistemi var. Yani metro tram aslında. Hem tramvay hem metro.
Belli bir bölüm yol dışarıdan gidiyor. Şehrin içinden tramvay gibi. Şurada da hatta görünebiliyor. Bir kısmı da metro gibi şehrin yer altından gidiyor. Onu da tabii deneyimleyeceğiz. Ve tabi arkadaşlar caddenin bundan sonraki kısmı artık Ulitsa Lenina, Lenin Caddesi. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz şehirde otobüs, minibüs, taksi, troleybüs ve metro tram var. Bunlarla ulaşımı sağlayabiliyorsunuz ve bir de havaalanı var burada. Eğer isterseniz Moskova aktarmalı Volgograd havaalanına gelebilirsiniz ya da İstanbul'la Volgograd arasında yine direkt uçuşlar var. İsterseniz bunlarla yine Volgograd'a gelebilirsiniz. Ya da Rusya'nın herhangi başka bir şehrinden trenle Volgograd'a ulaşabilirsiniz. Ki bugün benim Krasnodar'dan buraya yapmış olduğum gibi. 1941-45 2. Dünya Savaşı, yani Büyük Vatanseverlik Savaşı anısına yapılmış olan bir heykel. Ve 1589 yazıyor. İlk Volgograd'ın kurulmuş olduğu tarih. Önündekiler de 80. yılıydı bu yıl. 2. Dünya Savaşı'nın kesin zaferle kazanılmasının ona ilişkin olan flamalar ve bayraklar. 1586'da söylediğim gibi şehrin ilk kurulduğu yıl. Volgograd'da gezilecek yerlerden bir tanesi de Krayevetcheski Müze, yani bölge müzesi. Volgograd Bölge Müzesi, evet, lokal historiyle ilgili. Tabi ben şu an buraya girmeyeceğim. İlgisi olanlar gelip buraya gelebilirler. Volgograd'da gezilecek yerler diye aradığınızda zaten bu müze ilk önünüze çıkacak yerlerden bir tanesi. Ulitsa Lenina üzerinde. Önümüze böyle güzel bir yapı çıktı arkadaşlar. Yine Sovyet döneminden kalma. Hemen en üstte de görüyorsunuz Lenin'in bir portre kabartması var orada. Burası, bu bina arkadaşlar, Dvarets Kultura, yani kültür sarayı kısacası. Tiyatro, işte kültürel oyunların, sergilerin yapıldığı, düzenlendiği bir bina. Şehrin her tarafı böyle yapılarla süslü sevgili arkadaşlar. Şehir 15. 16. yüzyılda Rus kontrolüne girene kadar Hazar Devleti'nin ve Altın Orda Devleti'nin de kontrolünden geçmiş. Altın Orda Devleti, yani Cengiz Han'ın soyundan, oğullarından Batuhan'ın kurmuş olduğu devlet yıkılınca buraya artık tamamen Rus hakimiyeti altına girmiş. 1925'ten itibaren ise artık Sovyetler Birliği'nin bir parçası olmuş. Rusya Federasyonu'nun Volgograd Oblastı'nın baş şehri konumunda. Burası da arkadaşlar üniversite, medical, yani tıp bölümüymüş burası. Здравствуйте. Evet, üniversite okuyan arkadaşlar da burada gördüğünüz gibi. Şu karşıda da bir katedral var. Orayı göstermek istiyordum sizlere. Здравствуйте. Это университет, да? Спасибо. Dünyanın birçok yerinden de insanların geldiğini görüyorum burada. Bayağı yabancı arkadaşlar da var. Привет, как тебя зовут? Азиз. Азиз. Selçuk, очень приятно познакомиться. У вас? Шахзод. Шахзод. Şahzut. Худайор. Udayor. Да, да, худайор. Okey, arkadaşlarla ben burada tanıştım. Kendileri öğrenci. Buradaki вы изучаете медицинский или да? Угу. Ну, как жизнь здесь? Здесь отлично. Отлично, да? Да. Просто Красивые девушки, да? Не, город красивый, это отличный. Мы любим свой, специальность, университет. Да. Город, смотрите, какой красивый. Да, Он да, да. зеленый. Здесь дороже или как? Средний. Средненький? Средний. Средний. Недорого и не дешево. Таджикистана. Таджикистан. Гражданство российский или Не, как? не, гражданство. Только студенты. Студенты Ага. Российской Федерации. Вы платите для изучать здесь? Да, для или- обучения да? здесь платим. Платной, да, это? Да, платный. Что-нибудь еще хотите сказать? Пожалуйста, скажите. Честно сказать, я люблю вашу страну. Мне нравится их
отношений, их культура. Hı hı. Я больше смотрю турецкие сериалы. Они очень Да? просто классные, в высоком, как говорят, высокий уровень их актерства мне очень нравится. Ne были Турцию, да? Нет, Нет? нет, но я А- хочу. Дай бог, А вам дай как? бог. Таджикистан нравится когда-нибудь? Конечно, я Хотели был в или Таджикистан, хотите? я был в Душанбе Еще раз раньше. приезжайте, Да, когда, да. Да, дай бог, очень люблю вашу культуру тоже, ваша страна. Это как мы наш рады. брат, знаете? Да. Да. Мы рады за вас. Спасибо вам Давайте, удачи большое. вам. Очень приятно познакомиться. Приятно. Tam böyle işte gördüğünüz Sovyet stili binalar, büyük ara köprüler. Yukarıda işte yine üniversitenin bölümleri var. Şöyle güzel restoranlar falan var. Ben şimdi şuradaki kiliseye de gideceğim. Oradaki katedrali de size göstereyim. Ondan sonra artık videomuzu noktalandıracağız. Bu arkadaşlar da herhalde öğrenci. İkinci Dünya Savaşı anısına, ölenlerin anısına yapılmış olan bu sonsuzluk ateşi hemen Alexander Nevski Katedrali'nin de ön tarafında ve burada yine önünde çok güzel bir park var. Böyle. Arkadaşlar sizi son olarak yine buranın önemli meydanlarından şehir meydanına getirdim. Burada Volgograd Oteli var. Şurada yine az önce anlatmış olduğum 15. yüzyıldaki tarihine istinaden yapılmış bir heykel anıt var. Ve burası şehrin tiyatro binası. Sovyetler döneminden kalma yine bu yapılar. Şu tarafta da Alexander Nevski Katedrali var. Ve yine arkadaşlar şurası bir otel ve meydan gördüğünüz gibi çok güzel. Gerçekten göz alıcı, çok güzel bir şehir. Bu bölümü özellikle tam gezilecek, görülecek yerleri. Volgograd gezilecek yerlerin başında gelen yerlerden Alexander Nevski Katedrali. Alexander Nevski arkadaşlar Orta Çağ Rusyası'nın en önemli prensi. Novgorod, Orta Çağ Rusyası'nın önemli şehirlerinden Novgorod'un kurucusu yanılmıyorsam ve Nevski ismi de buradan geliyor. Bu da onun adına yaptırılmış. Arkadaşlar Volgograd'daki ilk videomuzun sonuna geldik. Yani eski ismiyle Stalingrad'daki hemen Nevski Katedrali'nin önündeyim şu anda. Ve bu ilk bölümü sizler için bir Volgograd seyahat rehberi, gezi rehberi şeklinde. İlk planda geldiğinizde görmeniz gereken yerleri, gezilecek yerleri gösterecek şekilde anlatmaya çalıştım. Artık videomuzun sonuna geldik. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda Stalingrad muharebesine derinlemesine dalacağız ve Volgograd'da gezmeye devam edeceğiz. Ve videonun başında söylediğim üzere arkadaşlar bu 10-12 günlük bir seyahat olacak benim için. Tabi sizin için de yaklaşık bir 15 videoluk bir seri olur diye düşünüyorum. Tabi tek bir şehir olmayacak. Volgograd, Astrahan ve Kalmukya Cumhuriyeti'ni ziyaret edeceğiz. Mümkün olursa bu bölgelerin kırsallarını da size göstermeye çalışacağım. Evet, seyahatimiz başladı. Tekrardan Rusya'ya hoş geldiniz. Hepiniz için keyifli bir video serisi olmasını temenni ediyorum. Ve tabii ki benim için de keyifli, inanılmaz güzel bir yolculuk olsun. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.